Allahu Akbar. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yawmiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Ihdinas siratal mustaqim Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq khalaqal insana min 'alaq Iqra wa rabbukal akram alladzi 'allama bil qalam 'allamal insana ma lam ya'lam Kalla innal insana layatgha ar-ra'ahu istaghna inna ila rabbika ar-ruj'a ara'aita alladhi yanha 'abdan idha salla ara'aita in kana 'ala al-huda aw amara bit-taqwa ara'aita in kadzdzaba wa tawalla alam ya'lam bi anna Allaha yara kalla la in lam yantahi lanasfa'an bin nasiyatin kadibatin khati'ah falyad'u nadiyah sanad'u az-zabaniyata kalla la tuti'hu wasjud waqtarib. Allahu Akbar. Sami'allahu liman hamidah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yawmiddin
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة رسول من الله يتلو صحفا مطهرة فيها كتب قيمة وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة. إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها أولئك هم شر البرية. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك لمن خشي ربه. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله.
Jamaah masih dari rahimahullah. Khotib sholat tarawih tanggal 8 Maret 2025 yaitu Ustaz Mukiono Sarjana Agama dari Sidoarjo. Infak tarawih tanggal 7 Maret 2025 sebesar 450.000 rupiah. Semoga infak menjadi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Demikian disampaikan oleh Bapak Hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yawmiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Ihdinas siratal mustaqim صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المؤمنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر
الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله. أقيموا الصلاة. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين يخادعون الله والذين آمنوا
سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله وبركاته السلام عليكم ورحمة الله الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم
مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون صم بكم عمي فهم لا يرجعون أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. وإن كنتم على سفر ولم تجدوا كاتبا فرهان مقبوضة فإن أمن بعضكم بعضا فليؤدي الذي اؤتمن أمانته وليتق الله ربه ولا تكتموا الشهادة ومن يكتمها فإنه آثم قلبه والله بما تعملون عليم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله
أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله. أكرم السلام. الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Qala Allah ta'ala al-Qur'anul 'azim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun.
'alaikumus syiyam kama kutiba 'alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Hadirin Bapak-bapak, Ibu-ibu jamaah salat Aisyah qiyam Ramadan rahimakumullah. Alhamdulillah, ucapan yang utama yang perlu kita ucapkan, segala puji bagi Allah atas limpahan rahmat, nikmat, hidayah yang telah Allah berikan kepada kita sampai pada malam hari ini. Allah masih memberikan kekuatan kepada kita untuk beribadah kepada Allah, baik siang harinya maupun malam harinya. Siang harinya Rasulullah SAW bersabda, "Man shoma Ramadhana imanan wa ihtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi." Niat ketika kita puasa, jangan sampai kemudian puasanya karena yang lain. Karena puasa itu pahalanya dari Allah langsung, kata Allah dalam hadis qudsi, puasa itu untukku, puasa Ramadan itu untukku, dan akan aku berikan khusus pahala bagi orang yang puasa. Maka jangan kali-kali niatnya karena yang lain. Imanan wahtisaban, didasari dengan iman yang benar, kemudian mengharap pahala dari Allah. Jadi kalau kita beribadah mengharap pahala itu boleh. Mungkin ada yang menjelaskan, wong ibadah mengharapkan pahala. Ibadah itu ikhlas karena Allah, ya ikhlas karena Allah itulah kita mengharap pahala dari Allah. Ketika kita baca Quran, alif lam mim, pahalanya 7 sampai 10 kali lipat, bahkan sampai 700 kali lipat. Ketika di bulan Ramadan, jadi Allah memberikan khusus berlipat-lipat. Hari jamaah rahmatullah. Kemudian malam harinya kita juga diingatkan Allah, man qama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Barang siapa yang mendirikan sholat, amalan terutama sholat saat malam hari selain sholat Isya, imanan wa ihtisaban, mengharap pahala dengan iman yang benar, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, akan diampuni dosa-dosa yang telah lalu. Jadi tarawih sama puasa itu satu paket. Kalau puasa ya tarawih. Tarawih itu syaratnya dengan berjamaah. Kemudian nanti di akhir Ramadan Allah melalui Rasulullah SAW menjanjikan kepada kita, man qama ramadhana imanan man qama lailatul qadri. Barang siapa yang mendirikan amalan saat turunnya Lailatul Qadar imanan wa ihtisaban, didasari dengan iman, mengharap pahala dari Allah, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, diampuni dosa-dosanya yang telah lalu. Bahkan double-double tentang takbir, kemudian tentang lipat ganda pahala dari ibadah kita, lebih dari 1000 bulan. Baik, hadirin jamaah rahimakumullah, salawat dan salam senantiasa terlimpah kepada Nabi Muhammad SAW, kepada keluarganya, para sahabat, dan juga orang-orang senantiasa menjalankan sunnah-sunnah Rasulullah SAW. Hadirin jamaah rahimakumullah, tema yang diberikan kepada kami tentang bagaimana hakikat menghormati orang tua, atau hakikat menghormati orang tua itu bagaimana? Yang menghormati orang tua itu ya berbakti kepada kedua orang tua. Sudahkah kita berbakti kepada kedua orang tua kita? Sudahkah kita berbuat baik? Sudahkah kita menghormati kedua orang tua kita? Allah berfirman dalam surat Al-Isra ayat 23, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Allah mengingatkan kepada kita supaya menyembah Allah, jangan menyekutukan Allah dengan apapun, kemudian wa bil walidaini ihsana, terhadap kedua orang tuamu berbuatlah baik. Sudahkah kita berbuat baik sebagaimana diperintahkan Allah dalam Al-Quran ini? Karena orang tua itu tidak hanya sekedar punya kewajiban mendidik anak-anaknya, tapi punya hak
punya hak untuk dihormati oleh anak-anaknya. Disampaikan di awal bahwa Allah memerintahkan kepada kita untuk beribadah kepada Allah, jangan menduakan Allah, jangan berbuat syirik kepada Allah. Tingkatannya ketika kita sudah menghormati Allah dengan beramal soleh, dengan tidak berbuat syirik, kemudian menghormati Rasulullah dengan menjalankan apa yang disunnahkan Rasulullah, maka yang berikutnya adalah kita diperintahkan berbuat baik kepada kedua orang tua kita. Allah telah menciptakan kita diperintahkan bersyukur dengan beramal soleh. Allah telah mengutus seorang Rasul, kemudian kita diperintahkan untuk mengikuti beliau. Maka sebagai tanda terima kasih kepada kedua orang tua kita, hendaklah kita berbuat baik. Hadirin jamaah rahimakumullah. Maka yang pertama yang perlu kita lakukan adalah mengucapkan ketika berbicara dengan kedua orang tua adalah dengan berkata-kata yang lembut dan sopan. Sudahkah kita ini seperti itu? Atau anak-anak kita sudah kita didik supaya bisa menghormati kedua orang tua kita, kedua orang tuanya? Karena yang pertama diperintahkan adalah ketika kita berbuat baik, salah satunya adalah dengan berkata yang baik. Kadang-kadang kita sama orang tua, kadang-kadang nggak cocok, langsung kemudian membentak, kemudian mata terbelalak dan seterusnya. Padahal perintahnya adalah kita diperintahkan untuk menggauli kedua orang tua dengan baik. Bahkan ketika berkata pun nggak boleh. Bapak itu, ibu itu nggak boleh. Padahal Allah menyatakan pada kita untuk menghormati kedua orang tua kita. Dalam ayat berikutnya, imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumā uffin wa la tanharhumā. Ketika kita diperintahkan untuk berbuat baik kepada orang tua, kemudian ternyata orang tua kita itu bersama kita, menjadi tanggung jawab kita. Mungkin ada cekcok, ada apa, walaupun nggak cocok dengan kita, tetap nggak boleh dengan kata-kata yang tidak baik. Makanya kemudian lanjutan ayat, wala tanharhumā wa qul lahumā qawlan karīmā. Tadi dengan kata-kata yang baik. Nggak boleh, apalagi kemudian membentak. Jadi hadirin jamaah rahimakumullah, kita sebagai orang yang mengaku beriman, bertakwa kepada Allah, hendaklah kita menghormati kedua orang tua kita dengan berbakti kepada kedua orang tua kita. Di surat yang lain Luqman, bahwa wasainal insana biwalidayhi, berbuat baiklah kepada kedua orang tua kita. Kalau kemudian dalam proses perjalanan hidup ini kita dengan orang tua kita masih ada masalah, maka tentunya jangan sekali kemudian nggak cocok terus membentak dan sebagainya, walaupun tidak sesuai. Bahkan ketika orang tua memerintahkan kepada kita berbuat jelek, kita boleh menolak, tapi dengan cara yang baik, dengan nasihat yang baik. Apalagi orang tua yang sudah tua itu kan kadang-kadang gampang tersinggung, akhirnya nggak cocok, bertengkar, malah nggak wawan sama kedua orang tua kita. Kemudian berikutnya adalah dengan mendoakan. Ketika sudah masih hidup kita doakan. Ketika sudah mati apalagi yang butuh doa-doa dari kita. Kalau kita kemudian pelajari hadis bagaimana ketika saat sholat jenazah, ketika orang tua kita sudah meninggal, kita bisa pelajari ketika saat sholat jenazah, kata Rasulullah SAW, orang yang meninggal itu akan mendapatkan ampunan ketika dia disolatkan 100 orang. Tinggal ngundang mawon, monggo diundang kira-kira 100 orang, itu insya Allah bisa menjadikan syafaat, dia dibebaskan dari dosa, dapat syafaat dengan ampunan dari doa-doa orang yang mensolatkan sebanyak 100 orang. Kemudian yang kedua, misalnya nggak sampai 150 orang, 40 sampai 50 orang, tapi syaratnya orang yang 40 atau 50 orang ini tidak pernah berbuat syirik kepada Allah. Jadi syaratnya begitu, itu bisa memberikan syafaat kepada si mayit, langsung habis dosanya. Kemudian yang ketiga adalah dengan cara membuat ganjil. Yang umum kan membuat ganjil. Pernahkah kita berpikir untuk
bagaimana kita mendoakan kedua orang tua kita, termasuk mayit ini ternyata orang tua kita misalnya. Ya kita sholatkan sesuai dengan tuntunan Rasulullah SAW. Kemudian tadi 150 orang atau 40 orang, kemudian soft dibuat jadi ganjil 3 misalkan. Tapi yang umum biasanya hanya 3, itu sudah cukup. Apalagi kemudian kita lanjut saat di kuburan, kemudian kita doakan Allahumma ighfir lahu, Allahumma tsabbithu. Ya Allah ampunilah dia, kemudian mudahkanlah dia untuk menjawab pertanyaan malaikat. Jadi kita doakan diri kita doakan orang tua kita doakan semuanya. Bahkan di tempat kuburan itu tidak khusus ketika mendoakan Assalamualaikum ya ahlal diyar, Assalamualaikum ya ahlal kubur, semuanya didoakan supaya kita sama-sama masuk surga dan diampuni dosa-dosanya oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu yang bisa kami sampaikan. Sebenarnya masih banyak karena waktunya nanti khawatir panjang gitu ya. Jadi mari kita senantiasa mengikuti apa yang diperintahkan Allah, petunjuk dalam Al-Qur'an, karena di ayat 24 Al-Isra itu adalah mengucapkan Rabbi firli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Mudah-mudahan diri kita yang juga termasuk orang tua jadikan kemudahan Allah untuk bisa saling kolaborasi dengan anak kita menjadi hamba-hamba Allah yang bertakwa kepada Allah, sehingga di bulan Ramadan ini kita menjadi orang-orang yang mendapat predikat la'allakum tattaqun. Amin ya rabbal alamin. Mudah-mudahan puasa kita, yang Ramadan kita, sedekah kita di bulan Ramadan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Mudah-mudahan dosa-dosa kita yang kecil-kecil yang lalu maupun yang akan datang diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Demikian yang saya sampaikan, kurang lebihnya mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Allahu Akbar. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Ar-Rahmanir Rahim, Maliki Yawmiddin, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Ihdinas siratal mustaqim, Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Inna anzalnahu fi lailatul qadr wa ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadri khairum min alfi syahr. Tanazzalul malaikatu war-ruhu fiha bi'izni rabbihim min kulli amrin salam. Hiya hatta matla'il fajr. Allahu akbar. Sami'allahu liman hamidah. Allahu akbar. Allahu akbar.
الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله. Subhanallah.